Kua puta tētahi pūrongo e mea ana kei te rohe o Te Tairāwhiti te nuinga o ngā mate i te hautū haurangi. Heoi, hei tā te māngai tōrangapū o Ikaroa Rāwhiti a Parekura Horomia, ehara tēnei i te raru hou, ā, kua roa nei te rohe e whakahaere kaupapa ana hei whakatikatika i tēnei raru me te whakapiki ake i te mātauranga o te iwi. Hei tāna anō hoki, arā noa atu ngā take taurea e teitei nei te tatauranga mō ngā mate hautū haurangi i Te Tairāwhiti. Mai rā e parori hoki te āhua o ngā rori i konei, engari e wāhi kaitā atu te whenua nei. Nui atu ngā wāhi i tuku unu pia i te kāinga nei, tae atu koe ki te Supermarket tae atu koe ki ngā wāhi paku rā e ki ta te tātou e tuku atu.